जाइए आप कहाँ जाएंगे, ये नज़र लौट के फिर आएंगे। Hai ripengrang. Rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Da·al ia gittamgipa vlog ong·enga Arunachalo. Na·songna gipin video agana gita mikka wasimaia, nang man·diken bane mamungkon dakna man·ja. Asolde anga angni nogipako, angni nogipani bi·sarangko grongjolna gitasa re·baa ong·aia. Uan da·alde mikka on·tisa namkala, salo salgimik waegenkon nemingna chinga mamungkon dakgija roa. Indiba da·o wataiaha. Chinga ong·katbataia on·tisa bajalona. Papa? Papa, say hi, Papa, once again. Hi. Salchu? Oi, hi. Namtokengama dakgipa? Namtokengama. Namtokengama dakgipa? Salchu? Namtokengama. Papa, namtokengama dakgipa? Namtokengama. An·sengengama na·sora? An·sengengama na·sora. Phone gital donga de nako. Papade da·o mangmang phone gital ra·ahanakon. Papa, mesokatbo nang phone gitalko. Mesokat. Tinggal mesokatbo di sini. Kasihan mo papa nang phone de. Bi·sarangde ian mo. Biade ichen an·sengenga, kusi ong·akenga. Angko aganenga walgimik phone ka·e disturb ka·gen neming. Aro ripengrang ian na·simangni git ring·atani miksonganide anga record ka·ani dongachim git minggni. Gitok on·tisa maiba dakani a·selo anga git record ka·na man·jaenga ba git ring·na man·jaengaha. Ma·sija anga namode namgen, namjade namja. Maina jasa batangengjok, infection ong·engakon gitoko. Agana man·ja mai ong·gen. ENT-ko grongna chanchienga. Ian apsan dake chinga da·alde ian da·al attamo ong·katna am·engaha Arunachaloni. Aro chinga ia jekai November, October dakarango re·batena chanchienga. Ina chingni plan bang·a. Biaprang an·senga. Aro uni somoio re·bagenchim ong·ode bang·bate biaprangko nikangna man·gen. Maina da·ode wachini somoi mikkaan dontongjamo. So, ian angni nogipani bi·sarangming an·sengjok. Ian bisongming last da·al an·sengchotenga. Mami git ring·at bisongna. Mami git ka soldi man·enga. Mija chinga mikka wachichakengbane video vlog taria na·simang nika gnigipao. Bi·sarangba soldi man·jok. Gitok gusuengaha da·o. Indiba I request angni mamiko, I call her mami, na·songna git mingsa ring·atkanamo. Ian last ong·enga, last ong·jawa, ripengrang. Maibakugen, chinga re·bakugen. Aro bang·a project bi·sarangming, anga ma·sia bisong talented mo. Haida bisongna Garo git chinga chanchienga. Original gitko bisong sakgnina on·na gita. So, keep waiting. Hi, mami. Hi. De, nang·ni je gitko namnika, manderangna ring·e mesokatbo. Dada Arshirwadni gitko ring·atna am·enga, Ripeng Burisako, angni favorite ong·a ua Ripeng Burisa ingipa, aro Arshi Abi ingipa dadaba angni favorite ong·a. Ripengni burisa, angna bal man·a, ma·sijaisa bina inbox ka·man·a, agitalchima, angan mikchumangjokma, kema ka·bo mosa, nang burisachima. Ma·siode baljoachim mosa gualasane, aganaba dongjinaba. Kema ka·bone, na·song bura buri jegrike doatgriknabene. Angni kal·akana mosa gisik sachinabene. Mosa ong·nabejok tension, biko ka·nabejok mention. Mikkangchi daktaijano on·jok ian lesson. Sing·nabejok question, chano ong·enga depression, mande ong·e guala iade temporary fashion. Gualjokma nang·ni kamko, angni burina skango nang·ni balako. Unasa bitchakae nang·ni mandeko, achaksota mosa anga nang·ni gitcham dagiko. Thank you. Oh, na·song bini gitko maidake nika, bini ring·ako comment box-o comment ka·aibojokne. Hey, papa. Hey, ripeng namenga ama. Oe namenga aba. Nang·ko sile nikaijok. Ayo kusi ong·aijok. Nitogipa bibar gita. Chame nang·ko nikaijok. Chame nang·ko ka·sara. Unang asokpara. Biri siri. Biri siri simsa mamsamo. Oho. Oh. La. De manderangna maiko aganatgen papa? Manderangde rakkale aganosa knane? De aganatbode. Maiko ambo. Camera-chi nie aganatbo manderangna. Hai ripengrang, namtokengama, dakatbo rakke. Hai ripengrang, namtokengama. Na·song angni video-ko niama nija? Na·song chingni video-ko nija? Namnikode like ka·bo, subscribe ka·bo inbo. Namnikode, like ka·bo. Like ka·bo. Subscribe ka·bo. Subscribe ka·bo. Mikkangchina saming gitikna am·engasa papa? Lenjiming. Na lenjingko namnikama? Oe. Dakte namnikama? Oh. Manderangko pilsate hai dakatbo, papa. Hai. So, da·o chinga re·chakatengaha. Ian joljol chinga atamo. Chinga train-osa re·enga. So, ripengrang da·o chinga train-osajok. Re·bapilengaha. Ang baksa Salchuang donga, Salchuang train-o re·na sika ine gimin, chinga train-o re·baeaha. So, Salchuang, hai. Hai. Maikoba aganbo. Hello. Da·o chinga uchini bapilenga, Arunachalchini. Da·o chinga Guwahati-ona iangenga. Train-o. Uo neng·enga chinga. Chel·e re·baemingna. Mingna Guwahati-o gronggen. Bye bye. So grongtaigen Guwahati-o mo. तेरी है ज़मीं, तेरा आसमां, तू बड़ा मेहरबान, तू बख्शिश कर, सभी का है तू, सभी तेरे, खुदा मेरे, तू बख्शिश कर। तेरी है ज़मीं, तेरा आसमां, तू बड़ा मेहरबान, तू बख्शिश कर। सभी का है तू, सभी तेरे, खुदा मेरे, तू बख्शिश कर। So, chinga da·o sokbaha Kamakhya station-ona, train-ni dotongako stop ka·kusengenga. Sokjok finally. Packing ka·engako. Angade video da·ode phone-osa ra·enga nigimin. Phone-niko mesokna nanggnok ticket. Sarju? Guwahati sokbaha, me·rike nikenga? Sokbahaba. Ding·e nikenga. Ding·e nikenga. Ding·jachim mo. Aro na·a nokko jria bosturangko de·ade. Mande bang·a train-oba. Auto, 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 auto. Garide, chingni garide. Badia Sarju? 70. Finally, chinga da·o re·chakatgenok nokchina. Bhaiya, machidokba driver-ara? ये, ये। यही है भैया, आज हमें लेके जाएंगे, घर तक छोड़ेंगे। Chingni cha·ani dongpenga mijaloni. Hai. So, finally, gari gadojok, da·ode nokchi direct. Neng·aha. Neng·aha. Bostu. Da·o ia Guwahati-o sokbatenga. Guwahati-o na·song ma·sia. So, ian re·angjok da·o. Garo Hills-o. Garo Hills-o. So, da·o re·angjok chinga. So, ian driver भैया। भैया, आप थोड़ा सा देख के हाय बोल दीजिए ना। हाय। भैया को बहुत वेट करवाया हमने। सुबह कितने बजे आए थे स्टेशन? 6:30 बजे पहुँचे। 6:30 बजे ना, अब हम तो अभी अभी पहुँचे हैं। देखिए, अभी जा रहे हैं हम, यही Thank you, bye. चलते हैं। कुछ बताएंगे? अपने बारे में कुछ बताइए। भाई, अगर अच्छा लगे तो ये डिस्क्रिप्शन में नंबर दे देगा, अगर आपको कॉल बैक करना वगैरह तो गाड़ी वाड़ी चाहिए तो आप कॉल बैक कर सकते हैं। मेरा नाम संदीप सिंह है। Exactly, exactly. मैं भाई का डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर दे दूंगी, अगर कुछ प्रॉब्लम हो। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। Thank you so much. और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। Thank you so much भैया। ठीक है, bye bye. Journey complete. Bye bye. Da·osa nokchina re·angaha. Aro angni video-ba iano bon·aijok. Mitelbea na·simang sakantiko chakchikgija angni video-ko nisoanina. Grongtaigen na·simangko angni next video.